bonitas de YouTube, bienvenidos a mi canal. Hoy voy a mostrarles, como dice abajito el título, voy a mostrarles todos mis slimes. Primer slime. El primer slime que les voy a mostrar va a ser este. Es como un color rosadito, así como les dije, un rosadito bonito, no tan fosforescente, pero es un rosadito tan bonito que me gusta. Espérenme que es que se le pegan unas cosas aquí. Este es el que más me gusta. Miren. No sé, creo que lo vayan a ver. Se mira como un amarillo. Miren, es un color como rosadito, miren. Y tiene un montón de brillos rojos con colores plateados. Esperen. Miren. Este rosadito segundo slime. Este slime, miren, es el más grande de todos, con otro que le sigue, pero ahí se los voy a mostrar después donde ya vayamos. Qué bonito. Este es como uno de mis favoritos. Casi todos me gustan, no casi todos, pero sí todos. A mí todos me encantan porque están fabricados por mí. Este otro que me encanta, que es un verde, miren, y cómo se estira. Miren, sin luz y con luz. Está muy bonito. Este es el tercero, digamos. 1, 2, 3. Vamos con este, que es un color más bonito. O sea, yo lo distingo como un color muy bonito. Es uno que le va mucho al rosado. Es uno que le va mucho al rosado. Miren. Es un morado, míralo. ¿Sin luz o con luz? Oh my god. El último, este es como un carnoso. Es como un color salchicha, miren. Es un color salchichón, pero es carnoso. Miren. Es como un color de una salchicha, un salchichón. Miren. Wow. Estos son todos mis slimes. 1, 2, 3, 4, 5. ¡Adiós!